Salom ras mejuah-juah man banta kerina Mamre, ja pe kam ringan. Tuhan tetap si ngara-ngara kegeluhenta. Kami i jenda Mamre Sektor 4 selaku tuan rumah, i bas PA Mamre berngi si sendah, ikataken kami bujur ras tetap terpuji gelar Tuhan, janah erdalan alu mehuli i bas bena kebaktenta seh asa dung kebaktin enda. Tuhan tetap si masu-masu kita kerina. Bujur. Gundari rende kita si ibabai song leader ras pemusikta. Kata ni Dibata seh kal e perluna, Gundari seh paksana kita ertoto ibabai pembimbingta. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, sehken kami bujur ku adepenNdu, Bapa, i bas pengarak-ngarakNdu kegeluhen kami, seh bas jam enda pe tetap denga kami lit i bas mejuah-juah. Bas berngi enda, Bapa, Benaken kami me kerna PA Mamre si lakoken secara live streaming i runggun GBKP Deli Tua enda. E maka Bapa, iundang kami Kam, gelah Kam hadir ku bas pusuh kami sekalak-sekalak, gelah kataNdu si nipelajari kami pe bas berngi si sendah enda tuhu-tuhu banci idalanken kami ku bas kegeluhen kami. Bagenda Bapa pengendesen kami man baNdu, segelah perdalanen kebaktin enda banci erdalan alu mehuli, bena-bena nari seh ku kedungenna. Kam si pedauh kerina alang abat, gelahna banci pe Bapa, kebaktin enda, baik i bas ingan enda bage pe i bas rumah kami sekalak-sekalak, banci erdalan alu mehuli. Babo si e Bapa, alemi Kam kami i bas kerina salah dosa kami, gelahna kami tetap metunggung igelari anak-anakNdu. Reh kami ku Kam, kelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Seh paksana kita ngoge Pustaka Si Badia, si ibuat i bas Matius 15 ayat 1 seh 9, bagenda katana. Pengajaren kerna adat si ndekah. Jenari reh piga-piga kalak Parisi ras guru-guru agama Jahudi ndahi Jesus. Nina man Jesus, "Engkai maka ajar-ajarNdu la ngikut adat ninin-nininta? Ope man la iburihina tanna rikutken adat si ndekah." Ngaloi Jesus, "Kam pe engkai maka ilanggarndu pedah Dibata erkiteken atendu patuh man adat si ndekah saja? Sabap nina Dibata, 'Mehamatlah man babandu ras nandendu.' Ise numpahi bapana ntah nandena, la banci lang iukum mate kap ia. Tapi nindu ngajar, adi lit kalak si ngataken man orang tuana, 'Kai si banci ialokenndu i bas aku nari enggo kupersembahken man Dibata.' Maka kalak si bage lanai iarusken enghamati orang tuana e. Alu bage lanai meherga man bandu kata Dibata erkiteken adat ninin-nininndu. O kalak si pekulah-kulah, tuhu kal kai si ikataken Nabi Jesaya kerna kam. Nina Dibata, 'Bangsa enda ipujina Aku i bas biberna ngenca, tapi ukurna ndauh sirang i bas Aku nari. La lit ertina isembahna Aku, sebab undang-undang agama iajarkenna e me peraturan-peraturan manusia.'" Gundari rende kita si ibabai song leader ras pemusikta. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedahNdu. Meteh payo ras sentudu, kuikutken bas geluhku. Si ngikut pedah Dibata, daten mekerembakenna. Pedah kata tangkas kerina, em jadi kelementa. Kalak si teguh Dibata, si nembah rusur bana. Ukum ajarkenna banta, si ngikut pedah Dibata, daten mekerem bakenna. Pedah kata tangkas kerina, em jadi kelementa. Gundari seh paksana nuriken renungan, iendes kami man bandu pembimbing kami. Ya. Ope denga kita bengket ku bas renungen, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, sada bagin i bas pustakaNdu si badia, Bapa, enggo ioge kami. Janah kentisik nari, Bapa, terdauhen ate kami guna ngoratisa kerna kataNdu enda. E makana, Bapa, Kam dage si ngajari kami kerina anak-anakNdu Mamre. Gelah tuhu-tuhu, Bapa, kataNdu si orati kami enda banci ipahami kami, terlebih pe banci kari ipakeken kami jadi gelemben ku bas kegeluhen kami, gelah tuhu-tuhu kataNdu e, Bapa, banci maba kiniulin ku bas kegeluhen kami. Man serayanNdu pe si nehken kerna kataNdu, ajarindu ia, Bapa, gelah kataNdu tuhu-tuhu banci ipeseh man kerina perpulungenNdu alu tangkas ras sentudu ras peratenNdu saja. Bujur Bapa, reh kami ku Kam, erkelangken AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Salom man banta kerina Mamre, i ja pe kam ringan bas paksa gundari enda, subuk bas ingan enda, bage pe kam si menyaksiken PA enda secara live streaming i jabundu sekalak-sekalak. Salam sehat man banta kerina, mejuah-juah kita, sipuji ras sikataken bujur man Dibata, sebab tetap denga iberena kesehaten man banta. Senina Mamre, si menjadi tema man banta i bas berngi enda, e me kap hamatilah orang tuandu. Alu tujun, gelah Mamre meteh pedah Dibata kerna mehamat man orang tua, janah mehamat man orang tua ntah pe Saitun erpalasken kata Dibata. Jadi, bas berngi enda, kata Dibata si menjadi penekanen man banta, em me kap salah sada i bas pedah Dibata si ibereken man bangsa Israel, e me kap kerna mehamat man orang tua. Mehamat man orang tua, em kap sada bagin nin kami ndai i bas 10 pedah Dibata. Janah la banci lang bas tengah-tengah bangsa Israel, pedah e harus idalanken. Enda sue ka nge enda ras oratenta i bas PJJ-nta i bas minggu si lewat, i je pe ituriken kerna uga kita mehamat nandangi orang tuanta. Janah i bas kita mehamat nandangi orang tua, lit i je janji Tuhan, lit i je padan Tuhan si niberekenNa man banta si mehamat man orang tua. Kai e? E me kap, adi bas bangsa Israel nina, makana hamatilah orang tuandu, makana ndekah kam nggeluh i taneh, i negeri si Kupadanken man bandu. Tentu, Padan e, janji e, la hanya man kalak bangsa Israel, gundari enggo pe berlaku man banta. Makana, adi mehamat kita nandangi orang tuata, tentu janji e tentu sah, seh ka nge man banta. Makana ibereken Dibata umur si ndekah, umur si gedang. Jadi kam tuhu-tuhu malem nge ateta adi situhu-tuhu sidalanken pedah Dibata enda. Janah ulihna pe man banta, malem ka nge siakap banci kita ndekah geluh, me bage. Jadi senina Mamre, i bas oratenta, maksud kami i bas temanta, hamatilah orang tuandu, tentu i bas wari enda, tentu iperhadapken kita Mamre uga nge harus silakoken. Tentu kita Mamre ningen kita tentu selaku orang tua ka nge kita, me bage. Nah, kita selaku orang tua pe, ya, mungkin lit denga ka nge mungkin Mamre, kita Mamre si lit denga orang tuanta. Nah, tentu lit ka nge enda Mamre mungkin enggo berumur, enggo metua, tentu lanai lit orang tua, tapi e pe berlaku ka nge tema enda guna sidalanken. Artina, i bas enda, kita selaku Mamre, walau pe kita orang tua, tetap denga lit kewajibenta guna mehamat nandangi orang tua. Janah i bas dampar si deban, ateta pe min i bas berngi enda, i bas kita ngorati Kata Dibata enda, enda pe jadi sada motivasi ka nge si bereken man anak-anakta. Guna ia pe banci ngusih perbahanenta i bas kita menghamati orang tua. Janah tek kita, adi silakoken e bagi padan Dibata ndai, kita enggo buat bagin, kita enggo buat bagin guna ndatken janji Dibata. Elah lebe si cikep. Makana i bas kita enggo ndalanken mehamat man orang tua, kita enda enggo mengakui bahwa kita enda pe bangsa pilihen kepe. Janah kita enda pe atan nge kepe ndatken janji e pagi. Jadi em akap kami pengantar man banta bas berngi si sendah. Jadi kerna nats oratenta i bas berngi enda, si nibuat i bas Matius 15 ayat 1 seh 9 ndai, i je ituriken kerna perjumpan Yesus ras kalak Parisi, bage pe ras guru-guru agama. Jadi, nats enda ibenaken i ja kalak Parisi ras guru-guru agama nungkun man Jesus. Penungkunenna e me kap kerna ajar-ajar, ya, ajar-ajar si idah kalak enda la ngelakoken tradisi ntah pe adat istiadat si enggo nai-nai nari kin, seakan enggo menjadi sada ritual, sada ibadah bas tengah-tengah kalak Jahudi, si la ilakoken ajar-ajar Jesus. Emkap kerna persoalen erburih, tapi cuci tangan sebelum makan. Em jadi persoalen. Setuhuna penungkunen kalak Jahudi enda, kalak Parisi enda man Jesus, setuhuna kal intina labo artina gelahna ia dat pengangkan si payo i bas jawapen Jesus e kari. Tapi kinatana setuhuna kalak enda nungkun bage, atena nge setuhuna ndarami kesalahen Jesus ras ajar-ajarNa. Nah, megati pe piga-piga si oge i bas Pustaka Si Badia, ketika Jesus berkat ngajar ku bas piga-piga ingan, i je kalak Parisi ras guru-guru agama la ikut ketadingen. E maka itinggel-tinggelkenna kai si ikataken Jesus, ipernehenna kai si ilakoken Jesus ras ajar-ajarNa. E makana i bas pas akapna lit kesalahen si ilakoken ajar-ajar Jesus, e jadi kesempaten akapna guna nidingi Jesus. Engkai makana bage? Sebab kalak Jahudi, kalak Parisi enda ras guru-guru agama erpengakap maka Jesus e enggo semacam menjadi saingan. Ya. Artinya kehadiran Jesus pada saat itu sudah menjadi tren karena banyak pengajaran-pengajaran yang diberikan dan diminati oleh orang banyak, sehingga kalak Parisi ras kalak guru-guru agama enggo merasa terusik akan kehadiran Jesus. E makana, la banci lang, la kap kari lit nari perananta e, la kap kari iperdiateken kalak kita, nina kalak Parisi. Sebab selama enda kita nge enda si unggulna, sebab selama enda, ya, kita nge si patuhna i bas kalak Jahudi enda. Tapi adi mebegi-begi pengajaren Jesus e, enggo bahaya kita. Banci kari kalak nadingken kita. Bage me pengakap kalak Parisi ras guru-guru agama. Kai maka banci bage? Tentu selama enda ope denga kerehen Jesus, kalak Jahudi nggeluh i bas undang-undang ntah pe peradaten-peradaten si isusun nini-ninina marenda. Artina memang 10 pedah Dibata si ibereken Tuhan man kalak enda, tapi i bas 10 pedah Dibata enda ndai, enda ijabarken ka ia. Ipilah-pilah ka ia, iban ka piga-piga pasal-pasalna, seh maka kalak Jahudi enda banci lit 600, ya, lebih 600 pasal si harus ilakokenna. Coba bayangken, dari 10 pedah Dibata menjadi 600. Janah 600 e me harus si ikuti kalak Jahudi, harus iikuti. Janah enda menjadi sada kebiasaan enggo. Janah menjadi sada ritual. Artina ritual e me si utamana kal enggo jadina ibandingken ras pedah Dibata ndai. Artina dahkam, pasal-pasal si 600 ndai situhuna dahkam hasil pemikiren manusia nge. Ijabarken ia hasil pemikiren manusia, janah pedah Dibata ndai, 10 pedah Dibata ndai, e memang pedah i bas Tuhan nari. Tapi i bas kinata pelaksanaanna, kepeken kalak enda lebih mengutamakan ritual e, lebih mengutamakan adat-adat peradaten kerna ersembah man Dibata e. E maka ketika ajar-ajar idahna la erburih, e maka nungkun ia man Jesus. "Engkai makana ajar-ajarndu la murihi tan, ope denga ia man?" Tentu enda secara aturen enggo menyalahi, me bage. Secara aturen enggo menyalahi. Tapi kai nina Jesus? "Nindu maka ajar-ajarku melanggar kerna adat istiadat nini-nininta. Tapi pe kam engkai maka ngelanggar hukum Tuhan?" Dahkam enggo terbalik e. Artina kalak Parisi memandang Yesus ras ajar-ajarna secara adat, tapi Jesus memandangi, mengkritik kalak Parisi ndai enggo melanggar hukum Tuhan. Artina kai? Adi hukum manusia nge si ilanggar, apai nge belinen dosana melanggar hukum manusia asangken melanggar hukum Tuhan? E me menjadi soroten, e me menjadi soroten Jesus paksa si e nandangi kalak Jahudi, kalak Parisi. Jadi, kam pe engkai maka ilanggarndu hukum Tuhan bagi si tertulis i bas ayat 6 ndai nina, ayat 4, ngaloi Jesus, "Kam pe engkai maka ilanggarndu pedah Dibata erkiteken atendu patuh man adat si ndekah saja? Sebab nina Dibata, 'Mehamatlah man bapandu ras nandendu.'" Artina kai? lit je pelanggaren si patal si lakoken kalak Jahudi e, kalak Parisi enda. Emkap melanggar perintah mehamat man orang tua. Bage. Padahal aturen Tuhan kin situhuna. Kai si ilanggar kalak enda? Lit pengajaren bas kalak Parisi ras guru-guru agama, makana adi enggo ipersembahken persembahen man Dibata si kin e arusna banci sipakeken guna nampati orang tua, e la nari lit hak orang tua guna ngidoi, guna mindo penampat man anakna. Jadi lit alasen kalak Jahudi, adi misalna orang tuana mindo penampat man anakna, e la banci pa. E la banci nde. Sebab ertaku enggo kupersembahken man Tuhan. Makana la banci, lanai lit nari hakndu, e enggo hak Tuhan. Tentu adi secara pemikiren, tentu aturen-aturen manusia ndai enggo lebih diutamaken. Enggo lebih diutamaken, seh makana nehken kerna kekelengen nandangi orang tua ndai enggo talu. Tentu je me si salahna, si salah si ilakoken kalak Parisi bage pe ras guru-guru agama. Makana Jesus memandang, Jesus mengkritik perbahanen kalak Parisi enda. Jadi, seh makana nina Jesus i bas ayat 7 nina, "O kalak si pekulah-kulah, tuhu kal kai si ikataken Nabi Jesaya kerna kam. Nina Dibata, 'Bangsa enda ipujina Aku i bas bibirna ngenca, tapi ukurna ndauh sirang i bas Aku nari. La lit ertina isembahna Aku, sebab undang-undang agama si iajarkenna e me peraturen-peraturen manusia.'" Jadi jelas je ipandang Jesus kalak Jahudi, e me kalak Parisi, e me kalak si pekulah-kulah. I bas bibirna saja ia muji Dibata, tapi ukurna sitik pe la metedeh nandangi Dibata. Jadi, sungguh sangat disayangkan, me bage, sungguh sangat disayangkan, artina, setuhuna min, bage kam, setuhuna min adi kita reh tutusna ndeher ras Dibata, setuhuna ukurta pe min reh ipelimbaruina, janah reh beluhna kita nehken kekelengen man kalak si deban. Aturna min bage, aturna min bage. Aturna min ndai adi kalak Parisi enda tutus ersembah ku rumah pertoton, aturna min i bas tutusna e reh beluh ia ncibalken kekelengen man kalak si deban. E makana bicara lit pe aturen-aturen si deban si ibahan i tengah-tengah bangsa e, tapi erkiteken ingetna si utamana e mekap ndalanken sura-sura Dibata, tentu banci ipersilahangna kai si ibahan manusia e. Tentu banci siidah piga-piga contoh si ibereken Tuhan Jesus nandangi guru-guru agama bage pe ras kalak Parisi. Banci siidah uga pada saat wari Sabat lit kalak si irampok, e bage. Erkiteken peraturen-peraturen kalak Parisi bage pe guru-guru agama la nggit nampati. Engkai? La banci. Menurut ritual agama kami, e la banci. Bage. Jadi, salah kal setuhuna me bage. Em artina adi adat ndai, adi kebiasaan ndai lebih diutamakan. Tentu kita pe, ate tapi ola bage. Bage. Artina yang utama haruslah lebih diutamakan. Maka kerna menghamati orang tua, enda pe setuhuna labo lit alasen-alasen si deban man banta la ngelakoken si e. Bagi ras kalak Parisi ndai lit alasenna, adi enggo bage kubahan, la lit hakku nari ngkelengi orang tua. Tapi kita kalak si erkiniteken man Dibata, terkhusus kita Mamre, ape ka kita Mamre lit semboyanta Mamre ermediate, Mamre erpemere, enggo cocok kal. Adi sidalankenlah motota enda, tentu i bas menghamati orang tuanta, tentu la lit situhuna halangen man banta. Labo lit situhuna alasen-alasen si deban, si erbanca la ateta keleng, la ateta mehamat nandangi orang tuanta. Sebab kita, ya, kalak perbapan Mamre, ya, tentu kalak si enggo idemi alu Kesah Si Badia. Tentu i bas kita ersembah pe man Dibata, i bas ukurta nari nge. Labo bagi kalak Parisi ndai, i bas biberna saja, la terjeng cakap saja, tapi tentu kita iarapken pe i bas ukurta kin ersuruh guna ndalanken sura-sura Dibata. E maka sue ras temanta, "Hamatilah orang tuandu," bas berngi enda, ya, mari man banta Mamre, sipala-palailah. Adi man orang tua ningen e, dah kam labo situhuna la lit alasenta la ngehamati ia. Adi sinin peranan orang tua, kai si nilakokenna ku bas kegeluhenta, uga kita bas gundari enda la terlepas i bas peranan orang tua. Janah banci kataken pe, labo tergancih keleng ate orang tua e, bicara nggit pe kita nggalarisa, e la tergancih. Dahinta ngenca emkap hamati orang tuanta. Artina menghamati orang tua, tentu bereken perhatian nandangi orang tuanta. Tentu orang tuanta adi enggo metua ia, ya, artina banyak enggo kelemahenna me bage. I bas kelemahenna e me sidukung ia. Bicara kurang kin enggo gegehna, sisampati ia. Bicara enggo kurang kin pencarinna, ya, sisampati ia secara materi. Bicara enggo kurang kin gegehna, ya, sisampati ia misalna erdalan tah ku ja. Tapi bicara enggo kurang pengenenna, sipapah ia. Bage-bage me perbahanenta nuduhken kita mehamat nandangi orang tuanta. Tek kita, perbahanen si nibahan kita e, tentu e pe jadi sada cerminen man anak-anakta pagi. Ya. Orang tuanta pe sikelengi, anakta pe nina kita, "Oh, bapangku bage kap banna man niningku ras bulangku." E makana, i bas kita kari metua pe, tentu si bagenda ka nge kari ibahanna. Tentu adi si la mehuli si bereken contoh man anak-anakta, tentu anak-anakta e pe tentu, ya, asa si ilakoken kitalah ilakokenna me bage. Artina, selagi orang tua kita masih hidup, berikanlah kehamaten. Ula kari sempat lit cakap nanam lit e la tergejap. Nanam la lit e tergejap. Banci ka pe lit ka istilah, enggo ergan pate-patena asangken geluhna. Artina kai? Selagi lit kesempaten man banta guna ngehamati orang tua, lakokenlah. Janah lakokenlah e penuh tanggung jawab. Labo erkiteken lit sura-suranta. "Ah, kukelengi kari orang tuangku." Ya, bicara kukelengi kari ia dah kam, ya, kebun sawit ah, bicara uga gia me, banci ka kari berekenna man bangku. La bage. Kita Mamre la lit motivasi-motivasi si deban guna ngkelengi orang tuanta untuk kepentingan dirinta, tapi silakoken e emkap erkiteken ukurta ersuruh, emkap i bas kerembakenta ras Dibata. Janah ikatken ras ulang tahun Saitun bas paksa gundari enda, man bandu pe kekelengen kami Saitun, kam me orang-orang tua kami si iberkati Tuhan, ya. Berkat Tuhan ada samandu. Kam enggo metua, sehat-sehat denga, enggo idahndu kempundu, enggo idahndu bekasndu latih erdahin, tentu e sada bagin pasu-pasu enggo ibereken Dibata man bandu. E makana man kam pe orang tua kami, Saitun, ya, tetap kam semangat, ya, tetap semangat i bas ndalani kegeluhenndu. Jangan menganggap masa tua adalah masa sia-sia. Tapi selagi masih ada waktu, ya, pakaikanlah waktu yang masih ada untuk berguna nandangi kalak si deban. Lang situhuna dekam orang tuata enda tempa nge siakap la lit ertina nari. Tapi situhuna i bas kinituanna pe tetap denga ia erguna situhuna, janah kai si ilakokenna e banci bereken pasu-pasu man banta. Contoh hal si kecil adi sisungkun orang tuanta. Tah, suruh anakta nungkun ninina ras bolangna. Kalau nenek sama bolang apa yang bolang doakan topik doanya. Tentu sada je si la pernah ketadingen, "Ue, kutotoken kam kerina anak-anakku, kam kerina kempu-kempu kutotoken, gelahna sukses kerina, gelahna sehat-sehat kerina." Deh kam e sada pendahin si la teridah situhuna, tapi mbelin manfaatna ku bas kegeluhenta seh bas paksa gundari enda. E maka ula sianggap sepele nandangi Saitunta, tapi sihargailah ia. Sihargailah ia, tetap sidukung ia, gelahna tetap ia pe semangat la bene kinitekenna, bage pe tetap erpengarapen ia man Dibata. Jadi senina Mamre, bage me kerna oratenta bas berngi enda, kerna menghamati orang tua, bahanlah makana dahin menghamati orang tua e silakoken alu ukur si ersuruh, labo erkiteken paksaan, sebab sada bagin i bas janji Tuhan pasti silakoken, janah sada bagin pasu-pasu Tuhan pasti bakal silakoken adi kita mehamat nandangi orang tuanta. Bujur, si barem kata si banci peseh kami bas berngi enda. Ya, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, bujur Bapa, i bas kataNdu si enggo idengkehken kami bas berngi enda, ajarindu kami, gelahna pe kami Bapa ngasup guna ndalanken kataNdu enda ku bas kegeluhen kami. Gelahna kami pe selaku Mamre Bapa, banci kami ngehamati orang tua kami, bage pe ngehamati kalak si tertuana sangken kami. Segelah bage Bapa, orang tua kami enda megedang ukurna Bapa, janah la akapna ia sia-sia nggeluh, tapi ernanam akapna latih ndube Bapa, erkiteken tetap kami ngergai orang tua kami enda. Ajarindu kami Bapa, guna ndalanken kataNdu ku bas kegeluhen kami. I bas Yesus Kristus reh kami ngadap man baNdu. Amin. Gundari kita rende i kitab ende-endenta nomor 92, ayat 1 ras 2, ibabai song leader ras pemusikta. Kam kap lalap man ikutenku, Yesus kam penebusku. Kam kap lalap penundalenku, Yesus kam penawarku. Ialemi kam dosangku, maka senang tendingku. Kam kap lalap penalemenku, Yesus kam penebusku. Kam, o Yesus, pengarapenku, kam pematang tuahku. Kam si negu-negu aku pe ku bas kesenangen e. Bengket kam ku kematen, lako ngepkep tendingku. Maka aku pe terkelingking, bengket kesenangen e. Gundari seh kita ku bas diskusi. Diskusinta lit dua, ogeken kami. Si pertama, turiken uga harusna hubungan antara orang tua ras anak erpalasken ogenta, pengalamenta sekalak-sekalak. Si peduaken, Kuga hubungenta ras orang tuanta, ras kai nge si paling ituntut orang tuanta i bas kita nari? Mesera nge dalinken nehi tuntutenna e, ras bayangken adi kita enggo metua, kai nge si iarapken kita i bas anak-anakta nari? Serahken kami man pembimbingta. Ya, bujur. Penungkunen si pertama nina, turiken uga harusna hubungen antara orang tua ras anak erpalasken ogenta ras pengalamenta sekalak-sekalak. Tentu, adi uga kin harusna nina, e banci sioge me bage, sioge bas Pustaka Si Badia, maka i je ituriken uga kin seharusna hubungen anak ras orang tua. Anak harus patuh nandangi pengajaren orang tua, bage. O anak, o anakku, harus begikenndu ajar orang tuandu. Bage ka pe lit ka nge tanggung jawab orang tua, ya, guna mendidik anak e, gelah anak e pe ula ipesega-sega. Jadi lit nge situhuna hubungen timbal balik, me bage, hubungen timbal balik, artina lit nge je hierarkina, situhuna hierarki, dalam secara hierarki, kita nge harusna selaku anak, ya, lebih mehamat nandangi orang tuanta. Bage, lebih mehamat nandangi orang tuanta. Sebab engkai maka bage, ya, bagi si ituriken kami ndai, labo kap lit situhuna alasenta la ngamati orang tua. Adi la lit orang tuata, la kap lit kita. Labo kai pe kita adi orang tuanta la mediate merenda nandangi kita, me bage. Tapi bage me, artina harus lit hubungen si mehuli, artina kita pe selaku orang tua, terlebih selaku Mamre, bereken kalah pengajaren man anak-anak tengah jabunta. Uga kin situhuna orat geluh si payo, me bage. Uga harus silakoken nandangi orang tua. Megati kita Mamre, ya, terlebih i bas jaman si gudar enda, man banta Mamre si nguda denga, tempa-tempa kerna peradaten bas kita kalak Karo lanai bo siangka kal, me bage. Tapi nggit kita erlajar, nggit kita nungkun man orang tuanta. Makana bas ngajari anakta pe, adi kin biakna yang temanna ngerana misalna ermama, ya ajari. Kai mama nindu man anak-anakta me bage. Mamandu anakku, e bibindu, e bengkilandu, e bapa tengahndu. Harus sopan ya, ntah megati dah kam anak gundari enda, isungkun pe, "Kam siapa namandu?" "Oh, si anu." Gak bisa gitu, nakku. "Oh, si anu ma." Nah, si anu kila. Enda kam secara tidak langsung ngajari anakta kita. Bage. Bage ka pe kita, ya, hubungen secara hubungen timbal balik ndai, kita pe harus ka nge situduhken kita kalak si mehamat. Bage, nandangi orang tua, nandangi bolangna, nandangi ninina, si lit denga misalna, ya, tentu istilahken ka. Adi labo pernah idahna kita ngerana-ngerana ras orang tuanta, anakta pe tentu, ya, ia pe malas nge ngerana ras ninina, ras bolangna. Ya, tentu lit nge hubungen keterkaitenna ia me bage. Tapi e me artina tanggung jawabta ka nge Mamre, sebab ulih percakapenta bas berngi enda, iarapken pe pengajaren e, kerna mehamat nandangi orang tua, banci ka min ipesusur man anak-anakta, gelahna tetap lit regenerasi, ntah pe lit keberlangsungan, ya, keberlangsungan kerna mehamat nandangi orang tua. Ya, sebab adi la silakoken bage, tempa-tempa kari, adi la mehamat man orang tua, jadi sada kebiasaan. Jadi kebiasaan seh makana, ya, adi jumpa kari kita ras kade-kadeta si meteh kerna orat geluh, enggo banci kita mela. Ih, bagenda nge kam selama enda ngajari anakndu, enda kam kita ka nge kari mela. Ya, ola bage, artina adi kita kurang pemetehta kerna orat geluh, cubalah, lajar ka kita, situriken ka man anakta. Gelah anak-anakta pe banci ka mehamat nandangi orang tua. Si peduaken, uga hubungenta ras orang tuanta? Ras kai nge si paling ituntut orang tuanta i bas kita nari? Kuga nge hubungenta ras orang tuanta? Tentu man banta Mamre, enda banci kita flashback me bage. Artina uga kin selama enda me bage. Apakah enggo mehuli hubungenta? Sebab, ya, banci adi Mamre akap kami labo lit si la mehamat man orang tua. Tapi banci siidah i bas tengah-tengah lingkungenta, mbue ka nge anak e labo menghamati orang tua. Banci ka nge anak e iperkarakenna nandena, iperkarakenna orang tuana erkiteken arta, lit. Banci ka nge ibenekenna nyawa orang tua ndai erkiteken hal si sepele, lit ka nge bage. Tapi kita Mamre tek kami, labo kita bage. Artina kita selaku Mamre anak-anak pilihen Tuhan, enggo me siangka, aminna pe mungkin selama enda kurang maksimal perhatinta nandangi orang tuanta, mungkin ku lebe wari enda, ya, banci kita mengoreksi diri. Nah, artina si utamana kal situhuna dekam i bas kita ngkelengi e, nina ndai i bas ukurta min, me bage, i bas ukurta min kita ngkelengi orang tuanta, bagi ras nina Jesus ndai, i bas ukurta min kita ersembah man Dibata. Adi enggo i bas ukurta kita ngelakoken si ngena ate Dibata, tentu la lit motivasi-motivasi si deban i bas kita ngkelengi orang tua. E maka man banta Mamre, ya, adi selama enda enggo mehuli hubungenta ras orang tuanta, ya, puji Tuhan, ya, adi mungkin selama enda kurang harmonis hubungenta ras orang tuanta, banci ka kap bage, anak ras orang tua pe kurang harmonis hubungenna. Berusahalah kita memperbaiki si la harmonis e, gelahna mehuli ia. Janah kai nge si paling ituntut orang tuanta i bas kita nari? Tentu situhuna adi sungkun kita lebelah selaku orang tua, kai nge si tuntut i bas anak-anakta? Tentu akap kami, adi ituntut ningen ia ngulihken kai perbahanenta e, tentu labo bage, ini bage. Labo e kal situhuna si iharapken nandangi anakta. Kusekolahken kari anakku e, meganjang kari jabatenna, enggo pagi senang aku nggeluh metua wari e. Tentu la bage, la bage kal nge situhuna. Artina, tuntutenta nandangi anakta, artina gelahna ia pe banci ia ndalanken sura-surana, banci ia nggeluhken geluhna sue ras Kata Dibata. Artina, adi enggo Kata Dibata lit bas ia, tentu kai tuntuten-tuntuten, kewajiben-kewajiben anak e nandangi orang tua, enggo me kari iangkana. Labo pe kari e kal situhuna situjunta guna erbahan ia sukses, tapi i bas ia lit Kata Dibata bas ia, ngajari bana kari ia guna erbahan si mehuli nandangi orang tuana. Mesera nge ndalinken ntah pe nehi tuntutenna e, ras bayangken adi kita enggo metua, kai nge si iarapken i bas anak-anakta nari. Ya, tentu adi sibayangken pe gundari enda, adi kari aku enggo metua, tentu adi enggo metua, lit keterbatasenta, me bage. Bicara setiap wari pe pangan tabeh bereken anakta, langa tentu pas man banta. Bicara babana pe kita kari gawah-gawah ku luar negeri, ku ingan pariwisata ras kai si debanna, i bas kinituanta banci jadi la nari kita ngasup. Me bage. Situhuna, artina, kai nge siarapken ningen ndai? Ya, akap kami, siarapken min anakta e mehuli kegeluhenna, ya, mehuli ia nandangi orang tuana. Beluh ia mperdiateken orang tuana. Sebab orang tua e pe erbage-bage nge keperlunna me bage. La seri kerinana. Makana terbeluh min anak e, i bas ia mperdiateken orang tuana. Kita hanya berusaha memberikan pengajaran yang baik kepada anak kita, janah ertoto kita, gelahna anak-anakta e pe pagi jadi anak-anak si sukses, ras ia pe tentu beluh ngehamati orang tuana i bas pagi ia enggo dewasa. Em cakap kami banci sitambahken kami. Bujur. Bujur. Gundari sipesikap persembahenta, pengataken bujurta man Dibata dingen rende kita bas Kitab Ende-endenta nomor 263 ayat 1 ras 2, ibabai song leader ras pemusikta. Adi kuidah ampar bintang terang, ras sora lenggur guntar kubegi. O Tuhanku, i je ukurku mamang, ngidah belina kerina tinepaNdu. Maka pusuhku e pehagakan, mbelin me Kam, o Tuhanku. Maka pusuhku e pehagakan, o Tuhanku, pehagakan. O Tuhanku, di kerina kuukurken, perkuah ateNdu nebusi aku. Tuhan me kap man bangku enggo ibereken, alu dareh Yesus si badia. Maka pusuhku e pehagakan, mbelin me Kam, o Tuhanku. Maka pusuhku e pehagakan, o Tuhanku, pehagakan. Gundari man bandu pembimbing kami, ibabaindu pertoton syafaat ras persembahen. Mari ras kita ertoto guna persembahenta bage pe ras doa syafaatta. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, bujur kataken kami man baNdu, Bapa. I bas kegeluhen kami, tuhu-tuhu mbue igejapken kami pasu-pasu si reh i bas Kam nari. Makana Bapa, i bas kesempaten enda pe, enggo ka ibereken kami persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Kam dage Bapa si masu-masu persembahen kami enda, gelahna banci pe ipakeken guna kemajun pelayanan bas tengah-tengah gerejaNdu, terlebih bas tengah-tengah kategorial Mamre kami. Bage pe Bapa, bas kesempaten enda, ertoto kami nandangi Mamre kami kerinana, Bapa. Gelahna Kamlah, Bapa, tetap si masu-masu kerina Mamre runggun GBKP Deli Tua enda, Bapa. Gelahna kerina Mamre tuhu-tuhu nggejapken kerna lias ras keleng ate Tuhan ku bas kegeluhenna. Seh makana i bas ia nggejapken si e, Bapa, ersuruh ukurna guna ngataken bujur, bage pe ersembah man baNdu saja. Ingetna Kam, Bapa, katawari paksa pe i bas kerina dampar kegeluhenna. Bahan makana kami pe kerina anak-anakNdu Mamre i bas runggun GBKP Deli Tua enda, Bapa, i bas mejuah-juah. Kam si masu-masu kerina pendahin kami bage pe ras usaha kami. Bahan maka kerinana, Bapa, banci erdalan alu mehuli. Bereken Kam gegeh terlebih kesehaten man kami kerina Mamre pe. Karna bage, Bapa, banci dahiken kami kerina dahin-dahin si enggo iendeskenNdu man kami. Bage pe, Bapa, bas kesempaten enda, la lupa kami ertoto nandangi piga-piga kekelengen kami si bas paksa gundari enda lit i bas keadaan sakit. Ertoto kami nandangi kekelengen kami, Nande Piralta Tarigan, bage pe kekelengen kami, diaken kami Nande Andi Tarigan, bage pe kekelengen kami, Epa Beru Sitepu. Kerina kekelengen kami enda Bapa, i bas paksa gundari enda, lit i bas keadaan kote, erkiteken pinakit si lit i bas daging kulana. E maka Bapa, ertoto kami erpengendes man bandu. Gelahna Kamlah Bapa si melawat kekelengen kami enda. Kam Bapa si erdahin guna pepalemken pinakit kekelengen kami enda. Gelahna arah tambar si niipanna pe, bage pe arah kerina usaha-usaha si dalanken guna pepalem kekelengen kami enda Kam si masu-masusa, gelahna pedas kekelengen kami enda madan i bas pinakitna nari, janah ngataken bujur ia man bandu. Bage pe Bapa, bas kesempaten enda, la lupa kami ertoto kerna perdalanen PA Mamre kami i bas minggu-minggu si reh enda. Aminna pe Bapa, secara live streaming kami ngelakokenca Bapa, tapi e la ngkurangi semangat kami kerina Mamre guna ngikutisa. E makana Bapa, iahkenndu kami kerina Mamre, gelahna katawari paksa pe metedeh ate kami Bapa guna megiken katandu. Bage pe ertoto kami man tim live streaming si lit i bas tengah-tengah gereja kami enda. Man tim enda pe Bapa, bereken Kam gegeh kengasupen terlebih kepentaren, gelah ia pe Bapa banci tetap ngelitken waktuna, pikirenna, guna mengadaken kebaktin live streaming i tengah-tengah gereja kami. Bereken Kam kesehaten man bana kerinana, Bapa, gelah ia pe la bangger-bangger, tapi tetap semangat i bas mendukung kegiatan kebaktin live streaming bas tengah-tengah gereja kami. Bage pe Bapa, kentisik nari idungi kami kebaktin kami enda. Bage pe i bas berngi enda pe Bapa, Kam si engkawali kami, si nemani kami i bas peristirahatan kami. Ipebedakken Kam ka kami i bas wari si pepagi, lit i bas mejuah-juah, ndatken gegeh si mbaru, si rehna bas Kam nari saja. I babo si e kerina Bapa, alemi Kam kami i bas kerina salah dosa kami, gelahna kami tetap metunggung igelari anak-anakNdu. Bujur Bapa, endam pertoton kami ras persembahen kami, alokenndulah, sebab iendesken kami ku Kam erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ula min kami ibawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Gundari man bandu, gundari PA Mamreta enggo dung, ikataken kami bujur man bandu kerina. Itutup kami alu lagu pujin, ibabai song leader ras pesunusikta. Doni enda seulina, Tuhan si nepasa, ras isina pe kerina, berekenna banta. Sehken bujur dage bana, arah kerina dampar geluhta. Sehken bujur dage bana, arah kerina dampar geluhta. Taneh si mekapal enda, Tuhan si nembesa. Kai pe mbue kap Kataken bujur dage bana, arah kerina dapar geluhta. Sehken bujur dage bana, arah kerina dapar geluhta. Rumah enda sejilena, Tuhan si merekenca, ndatken pasu-pasuna kami anisa. Sehken bujur dage bana, arah kerina dampar geluhta. Sehken bujur dage bana, arah kerina dampar geluhta. Kiniliten enda kerina, Tuhan kap empuna, si pakeken min kerina guna kerajanna. Sehken bujur dage bana,